Okay, glè mhath. Like we did with Claire, let's chat a little bit about Frank in conversational Gaelic. Okay. Okay. Cò tha seo? Seo. Cò tha seo? Seo Frank Randall. Glè mhath. Seo Frank. Cò às a tha Frank? Sasainn. Yeah. Tha Frank à Sasainn. Tha Frank agus Claire à Sasainn. Agus tha Jason à Maine. Wouldn't be one of my videos if I didn't mention Maine somehow. Glè mhath. Thank you for bearing with me. Okay. A bheil Frank na nurse? Chan eil. Chan eil. Chan eil. Dè a th' ann Frank? Dè a th' ann am Frank? Neach-eachdraidh. Yeah! Tha Frank na neach-eachdraidh. Glè mhath. Agus dè air a tha Frank eòlach? Dè air a tha Frank eòlach? Alba. Tha Frank eòlach air Alba. Tha Frank eòlach air eachdraidh. History. Yeah, eachdraidh. Tha Frank eòlach air eachdraidh. Glè mhath. Glè mhath. Sin ceart. Ceart. Okay, agus an robh, it's a different kind of question, right? An robh, was. An robh Frank ag obair anns an Fhraing? Anns an Fhraing? Bha, cha robh. Bha, cha robh. Cha robh. Cha robh. Cha robh Frank ag obair anns an Fhraing, at least to my knowledge. Bha Frank ag obair airson MI6. Yeah, bha e ag obair airson MI6. And perhaps if he was in France, that's above my pay grade. It's top secret, so I wouldn't know anyway. My last name may be Bond, but I don't have access to MI6 records, I'm afraid. That's how it goes. Yeah, bha Frank ag obair airson MI6. Ceart. Ceart. Glè mhath. Agus cò, last question. Cò bha, who was, cò bha ag obair anns an Fhraing? Cò? Cò? Claire. Yeah. Bha Claire ag obair anns an Fhraing. Glè mhath. Glè mhath. You're doing great. I'll see you in the next video.